Salud. Bien, compadre. No te diga a mí, ya, Ah, huevo, te reventaste el brazo. estaba muy cerca. Sí, eso no importa. Me cagaste el brazo, literal con la pistola. Sí, vos te vi. 1, 2, 3, y tú estás con tanta baja potencia, ¿ya? Sí, tú pues si sabías que estaba ahí volteando. Sí, huevo. Sí, huevón. Me bajé a igual. El bidón. ¿Qué chivolo viene? Está frío. No seas pendejo.
poco de sal, fe. Sí, bastante, man. Era flor eso de que huele a mierda. Y moscas. Es como las huevas, ¿no? Dependiendo de la temporada, puta, siempre va a oler al pescado más. Sí, bueno, ya te acostumbras. Pero ahorita está Sí.